Itulah hinyo piagam marapalam talatak tiang disandi menjadi undang sampai kini, yaitu adat besani syarak besandi kitabullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba ijua nan sabalambang ngagamolah tulang saganyo, umpamo badan batang tubuh syaraklah nyau menggerakkan. Nyampang syarak menjauh-jauh adat kejadi buah dendang, elok bunyi lama tadanga hilang makna hakikatnya cubuyah di bunga ombak. Itulah rahmat tak ternilai milik nan tidak taragui cancang jutarah rang dahulu. Berbahagialah umat Minangkabau memakai adat besani syarak besani kitabullah, hidup mati dunia akhirat memegang telong laya batin kesasik tak mungkin lain. Namun sanyawo adat josara ado bainggo jo babateh bukan bak garam dalam air. Sebagai buah pikiran adat lanyato jangkauannya. Pidomannya alua jo patui dasarnya ketemu pakai sipaiknya mencari bana. Islam buatan Allah duduk letaknya jaleh pulau. Pidomannya sunnah rasul dasarnya kitabullah sipaiknya ubudiyah. Singkek kato putusan kaji istan. Adat lah tagak jo cupaknya syarak pun duduk jo syariat punya daulat surang-surang. Walau bainggo jeba bateh Minangkabau bukan sekuler. Adat meiriang jalan syarak, setapa indak menyimpang sagarih pantang maranggang tunduk bak roda kapidati. Itulah mengkasui bunyi undang syarak mengatur, adat memakai. Adat ureknya diugamo, batang basanda kekuraan pucuk tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanya adat basandi syarak basandi kitabullah. Golek letibun nan data pasang sudah pakula mati, indak mungkin diurak lai jadi pidoman salamonyo. Tapi semantang pun baik itu stan, kok dicaliak lekuk jeliku batamunyo adat jusara, bukan tibo selangkah sampai indak rabah sekali pancuang masak alun sekali param. Ajuak majuak dahulunyo ragu bercampur aja picayo dalam neniyo baindakkan. Alah kesipai daerah ngawak dari dulu sampai bakini inyo panyuko jinan baru. Akan tetapi indak garok cando ta'arok tagak menyela-nyela mato gilo mengaji jo menyimak. Walau dipatuiklah ketujuh pandang laki atilah kanai di muko alun kaliatan. Pipatahnya digamak mengko dipaci dikunyah baru dilulua sebalun mangguak bahantahkan. Beko koklah sudah usua pareso labo nampak rugi tak mungkin baru disinan bayokan. Artinya ekstra hati-hati, kritis, teliti dan berparitongan. Baitulah sikap orang awak menyambut Islam dahulunya. Anggan, curiga, ragu-ragu, kemudian baru mayokan sampai memaci taguh-taguh. Walau banyak agama masuk, indak selangkuk dalam Islam. Itulah sebab karenanya orang Minang tak tahu soal akhirat. Tak paham hari pembalasan alam kubur jo alam barzah. Kecuali sarugo entah di mana terletaknya. Roh nan malang banyak dosa dibaliakkan hidup ke bumi tubuhnya bantuak binatang. Itulah hinyo jadi-jadian. Amalannya sahabatnya dunia menurut adat nama pakai. Iaitu hidup belok-elok, berjalan luruh berkata bana. Salah makan memuntahkan sesi ambiak mengembalikan, utang dibayar piutang diterima. Salah ditimbang merusak, memampih, membunuh, membangun. Isuak kok mati masuk tanah habis urusan tentang itu. Undangnya hidup di kandung adat. Mati di kandung tanah. Kemudian Islam pun datang. Sabalun mengaji sarugo jenaraku, diajarkan elok jo buruk halal jo haram, mudarat jo manfaat. Mulonyo lai tamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek caro penyampaian indak jawaso tutua kieh bukan benisa jo umpamo tembak langsung menuju tangkai
cacek tibo ragu mendatang Islam kok kurang pasitinah. Tibo peringek dan tuo tersimpan dalam pepatah. Agama bati lanjang, adat pasi sampiang. Urang tagagok menerima tatagun langkah pengajian. Masuk jalan dulu. Hubungan dagang tambah rami. Sudaga seratu da'i ado Arab ado Melayu banyak yang datang dari siak dakwah makin sumara. Diajar tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah. Ditunjukkan sunnah jo perlu, mubah jais seratu makruh hadis Quran sandarannya. Maka naik martabat urang syarak. Tageser tuah nenek mama timbul cemburu urang adat. Dek cameh tempi pengaruhnya turun pepetah peringatan. Awas, urang batandang membawa lapi limau kekalah di bindalu. Mencaliak karuah keiliran di jalang kaulu banda. Diube ati nan tagisia di sanjuang pangulu jo adatnya. Dek bijak langkah rang ugamo lunaklah hati urang adat menurun matamu pandang. Adat elok syarak kurancak samu paralu keduonyo. Sagandiang datuk jauh lama duduk di lapiak nan sahalai. Turunlah kato nan sabunyi tatuang di dalam pantun. Si muncak mati terambau kaparak membawa ladiang luku lapau keduanya. Adat jo sarak di Minangkabau serupa awa dengan tabiang sanda-basanda keduanya. Ulama balapang dadu menyambah layan nenek mamak pengulu bahati lapang menyambah batin urang siak. Surang turun surang mendaki batamu di tengah janjang. Itulah nan dimungkasi bunyi pepatah. Syarat mendaki, adat menurun sebagai lambang toleransi. Akan tetapi, walau bagandiang semua gadang sagan menyagan keduanya, agamo jalan je syaratnya, adat melenggang je cupaknya, urang nan tidak setujuan. Sungguh pun surau larami, pakau je dadu jalan taruih menyabuang ayam lan suang duo minum tua indak berkurang si jundai sebalik kampuang. Allah lah taga amar ma'ruf. Alun tercapai nahi mungkar utang tak lansai urang siak. Maka delamo bakal lamuan bana dan tidak tabandiangi. Adat kok tetap jelazimnya dipakai sekadar dek biasa. Syarak kuaso jo kawinyo kato dan indak ura ungkai hukum bana bakatu cie. Itulah inyo bunyi undang. Adat na lazim syarak nan kawi. Lazim sekadar dek biasa dirubah jo kawi kekuatan. Nan mungkar barang suah hilang maksiat semakin lanyok nan batil kalah jinan bana. Akianyo Islam diterima inggo iman semakin taguah kukuah tauhid kian mencakam. Adat pun bertambah kokoh tagak dibilai de ugamo duduk bersandar ke syariat banamo adat Islamiyah Sumara alam Minangkabau. Ko salarui salamonangku tigo andiko di nagari pangulu manti jedu balang urang bertigo sepilinan. Kini menjadi ampe jinih, malinlah satu berdaulat memaci tampuak tangkai syarak urusan ibadah digenggamnya. Kato pengulu menyelasai menjago adat jantalenggo. Kato ulama berhakikat menyusun syarak di syariat. Manti kato pahubuang taguh jebue undang-undang. Duhalang kato mandareh paga terati ijambonyo memari cabuh di nagari. Sampai pun masuk istana ke dalam daulat pagaruyuang menjadi raju tigo selo. Pertama benamo Raja Alam, kedua Raja Adat, cukui ketiga Raja Ibadat. Langkuk je bahasa sampai balai sulit dan nampik Minangkabau. Yaitu Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Sarwaso, Makudum di Sumaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet Pagaruyuang. Sesudah semenjak itu, berlaku syariat Islam. Undangnya dalam pepatah, syarak mengatur adat memakai. Akianyo di atas bukit segitigo dan mengalang ke tanah data menjua keluar agam rusuaknya ke-50 mufakatlah urang Minangkabau. Itulah inyo piagam Marapalam. Talatak tiang disandi menjadi undang sampai kini. Yaitu adat besani syarak besandi kitabullah. Di pangka abad ke-8 baleh pulanglah haji nan batigo. Pertama haji musikin asal nan dari luar agam. Kedua haji piobang ulama daerah 50 dan ketiga haji Sumaniak guru di ranah tanah data. Sajak di Makkah rasa pakai membasuh negari Minangkabau. Dari maksiat kemungkaran kurafat serta jumut aliran sihir ilmu hitam. Maka diajalah alim ulama bahimpun sama berjuang. Berdiri harimau nan salapan komandan guru dari Kamang bernama Tuang Kunarenceh. Banyak pengikut jamaahnya orang pidari baimbaukan.
Bajubah serban putih bacukua memakai janggut itulah tanda isyaratnya. Jo jihad fisabilillah syahid tujuan utamanya sinan memulai revolusi. Pada awalnya je suarat dilarang ampuk judi, tak boleh menyabuang ayam meminum tuak dihukum indak sembayang kanidando. Kemudian semakin kareh nanengka dijapui pasu adu narai ilang malam. Sapihak dia orang maka parewa juara balai juru janang tengah gelanggang. Dibangun pasukan barang melawan orang pidari. Baju hitam sagalo hitam badeta berambut panjang nenek mamak di belakangnya. Mau kecabuhlah cakak di nagari ganti mencido bebunuhan lagu sekandang Minangkabau. Bak malam melawan siang ibarat salah dengan bana tasasa hitam dan putih. Pidari semakin gagah di kamang latihan parang Sungai Pua Pabirik Badia. Konon Pulau Haji Pio bang veteran parang orang Turki kini palimo komandannya. Patutlah nan hitam tepere-pere orang adat makin tesapi istana lah kacabalau. Itulah sebab karena nyostan mereka cari kambalan meminta tolong ke Ulando. Dek Rajo di Pageruyong diutuh malah datuk-datuk menjalang kepala komandannya eten karanah Pulau Cingkuak. Asia rundingan sepakatan VOC mendapat mandat parang melawan Dang Pidari. Pucuak dicinta ulam tibo, ikulah bananan diintai terbuka pintu penjajahan. Kini marato parang sabil Islam melawan kaum kapia. Bagola alam Minangkabau bajelo mai di nagari parang mesusuh bilang kampuang. Dek surang lawan nuduo padang bajoak Jumariam. Anam baleh bilangan tahun parang mesusuh mekuampe kalah juo kaum Pidari. Bonjo jatuh imam tabuang api padam puntuang barasuk nan tinggal dandam anak Minang. Sajak masuk palakai panjang sampai menjalang Japang masuk Ulando menjadi tuan. Bak rumpui di mamah kabau umpamo sawah dek galodo. Lai aja batin di hondohnya hanya sarantau Minangkabau. Ibarat pakan ala usai gilo maitong laborugi sinan tarumuak keduonyo. Arang abih basi minaso payah mahambuh tukang apa. Pihak golongan Dang Pidari bukan to kalah masasali indak do malu bertangguangkan. Tapi mengana mulak-mulainya tak kalau jihad dilewakan. Nyato wasiat babaikan pituah tuanku kututuo. Maka tu beliau masuk itu. Zalim membunuh sagamo orang Minang bukannya kapia bukan murtad tagak paliang. Tapi iman tauhid alun panuh orang mualaf jangkauannya utang ulama malam buatnya. Menyaru jo kasih sayang maimbau jo mulik manih bukan jo padang jo kalewang. Nyampang di hariak di gadabau inyo kalari balik awah. Tak boleh akab kabapacik duri menyansam di sembanyo lanyuk buruan masuk rimbu. Itu pitaruh nan takana kini kejadi buah ratuk tinggal lawangkai bapa cami. Paruah ulama lawakare sayok pemimpin rang patahkan badi indak malatih lai kaba apulo. Salampih pulo dek rang adat gilo maurai penyasalan cilaku nyato ke ditangguang. Jokok dirunui ke bulakang dibalik pikir bak memanggang diulang kaji bak menyapuah. Sinan tekana datuk sati cadiak pandai alahan panjang pitarbuahnya nalah talangga. Beperingik meliau daunu. Kok tibo silang salisiah antara kita badun sana. Pantangkan mahanguk keluar badan jan bamamak ke mama orang. Awak nan cabiak bulu ayam cancang ngaya indak memutuh. Kok kusik bulu di badan jo paruah diselesaikan. Lawi indak panuh joikan. Buki indak panuh dek kabui darah nan turun-turun nanya. Ulang berpikir ke malangkah tadorong rumit mengganjuannya. Iyo saja kata beliau. Parang ngusai musuh belipe Ulando muki aja janji. Pagaruyuanglah di jenjangnya rajo pegawai rang kumpani tuah hilang mangkutolape. Walau pengululai jo, kini lalareh nang kuasa tuangku mandua nan disambah adat sehingga bunguale undang Ulando nan pakai. Apa boleh buat? Akan tetapi, sesuai ba undang adat, baalah bunyi pepatah. Nan elok ado manfaat nan buru ado hakimah cancang talariak jadi ukiah. Ayat pun ado babunyi, wa makaru wa makarallah innallaha ma'al makirin. Maka sesudah mainok jemaran maitong membilang papa evaluasi kecirang kini. Dek kedua balik batimba tibolah insaf kesadaran suri kapangka palangkahan. Batu aju pituah lamo kini tabaco maanang. Saibarat balang-alang, kok basawa banang di udara usah dia injo basi tagang gantiang diputuh muaronyo. Tapi himpun gumpalan dan di bawah selisiah turun sendirinya sinala kusui kesalasai.
Maka bayrianglah urang nan barampek menuju Bukit Marapalam, duduk di lapiak nan sahalai berundiang bemuko-muko dapelah kato nan saukua. Pertama ulama rang pidari, kedua pengulu, tiga luak, ketiga cadiak, pandai ke ampek tuangku pagaruyung. Adapun isi keputusan meletakkan adat atas syarak letak dan tidak cari tangga. Itulah inyo adat berseni syarak pasandi kitabullah. Mbak tunggak inggok disandi, mbak pisah rasul tak mungkin antah balipe alam nangku bumi cahaya kiamat datang.